Siapa sangka ternyata bahan sop ini ampuh untuk mengusir batuk membandel. Caranya, ambil daun seledri 30 gram. 30 gram itu setara dengan 1 atau 2 tangkai daun seledri. Lalu iris-iris, ya. Setelah itu Anda boleh rebus dengan air 3 gelas. Ya, rebus dengan air 3 gelas. Biarkan sampai menyurut menjadi 1 gelas. Ini dia daun seledri yang sudah kita rebus tadi. Ya, 3 gelas menjadi 1 gelas. Ya, kalau disukai Anda boleh tambahkan madu. Ya, tapi kalau tidak Anda boleh langsung minum. Minumlah 2 kali sehari, pagi dan sore. Rasanya cukup enak ya, hangat ya. Anda boleh coba untuk menyembuhkan batuk Anda. Nah, kalau Anda merasa ini bermanfaat, Anda boleh like, share ya seluas mungkin sehingga boleh menjadi informasi yang berguna bagi teman-teman kita. Terima kasih.